Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggal ibu swita ring Kurupati benjang ing Bratayuda ing adeken Senapati kinarya gulagul Para pemirsa yang budiman, kita jumpa lagi di depan Dhamma TV dengan tema seni dan tradisi yang pada episode sekarang kita akan membahas secara total siapa sebetulnya Adipati Karna, seorang satyakah, seorang pahlawankah, atau seorang pemimpin yang berbudi bawa laksono. Pada pertemuan kali ini saya didampingi oleh yang pertama Bapak Sumito, Pak Mito. Tesih sehat nggih Pak nggih? Alhamdulillah. Puji sebagai Tuhan. Ketua Javanologi, dan yang kedua saya didampingi Ki Suwarno sebagai tokoh pedalangan, juga guru di bidang pedalangan. Sehat nggih Ki nggih? Nggih, pangestunipun. Nggih, rahayu. Para pemirsa, tadi sudah dibuka dengan suluan atau sendon tentang sedikit tentang Adipati Karna, yaitu putranya Bathara Surya dengan ibunya Dewi Kunti yang nantinya akan menjadi panglima perang di dalam perang Bratayuda. Dia berada di pihak Korawa. Mengapa demikian? Padahal dia seorang satria, juga seorang pemimpin sebagai adipati ataupun raja di Ngawangga. Cerita ini akan saya tanyakan terlebih dulu kepada Pak Sumito nggih, Pak Sumito nggih. Nggih. Menawi miturut Pak Sumito, napa ingkang diwedharaken kalian Eyang Mangkunegara sekawan tentang Adipati Karna menika kados pundi? Monggo aturan. Kados ingkang pun sebataken sulukipun Ki Dalang Suwarno kalau wau sebataken sinten to Adipati Karna menika? Adipati Karna menika Narpati Ngawangga. Adipati ing negari Ngawangga jajahanipun tlatah Ngastina. Nggih. Dunungipun dhateng ngriku critanipun panjang nih salut nalika wiwit lahir gandengan kalian Bathara Surya ingkang sampun tumedak ora iso nek wis kadung dawuh kinarta sabda dewa nek wis tumurun ya kudu oleh gawe. Ngaten. Gawe lah, oleh gawe niku lahiripun Mukil. Suryatmaja itu. Nggih. Terus dipun larung dumugi Ngastina dipun pupuk yen Ki Kusir Adirata. Nggih. Kasebataken len yayah tunggil ibu. Bapake SJ, ibune padha karo Dewi Kunti. Pandhawa. Terus nah kok terus pisah niku ya sejenenge anak iki rumangsa dilarung iki apa aku ki wis ora dianggep apa piye to ya. Kula kuwatir iku gek ana dendame anak dateng ibu. Nah, ini dugaan saya saja ini. Tapi filosofinya lebih jauh mungkin Ki Dalang yang lebih tahu. Nah, oleh karena itu jadi len yayah tunggil ibu. Ya. Ingetken Senopati kinarya gulagu terus didadekno apa agul-aguling Ngastina nalika perang Panglima perang Bratayuda menika terus tanpa agul-agul iku wis kira-kira Ngastina rawani perang. Senajan wis dibantu Raja Patmancanegara. Nah, Sriwidana wis akeh balane mesti menangi. Nah, tapi nyatanipun nalika perang tanding kalian Werkudara ya padha digdayani nalika semanti. Tapi tetap kawon. Lajeng gandeng kalian Adipati Karna menika kados-kados bung anake Kusir kok iso dadi adipati. Ya,
Loh, arang-arang tuh kuwi. Prestasi saya berarti besar. Iso nandingi perang panah karo Arjuna, akhirnya ya dia tidak bisa diterima karena dudu anake ratu kok melok sayembara. Ya wis ora tepo anake dadekno ratu ngawangga. Nah, jasane Suyudana nika, Nggih. nah jasane Suyudana terhadap Adipatene besar sekali. Nah, mosok wong kok ora ngerti balas budi, senajan duwe alasan sanes angkara murka ki ya kudu dilawan, tapi ora mesti kudu karo perang to. Nek iso disadarno kan. Nggih, nggih, Ngaten, nggih, Pak. nggih. Matur nuwun. Pak Mito. Ning miturut Pak Mito kalau mau ada sesuatu yang perlu saya garis bawahi. Karena Adipati Karna itu waktu mudanya namanya Suryatmojo, itu putranya Bathara Surya dengan Ibu Dewi Kunti nggih. Lajeng kalian Dewi Kunti dilarung wonten lepen Sungai Gangga, lajeng pun temokaken Kusir Hadirata. Menurut Pak Mito kalau apa karena dendam mergo gak diaku karo mboke ngaten kinten-kinten. Nggih, nggih, nggih. Lah menika nek miturut Ki Dalang Ki Suwarna dos pundi di pemanggihipun niki Perkawis Adipati Karna menika. Nggih, nggih, nggih. Monggo katuran. Nggih, nyuwun sewu. Nggih, Apa pegel atine? pegel atine. Ngaten menika criyosipun Rama. Ingkang cetha menika wekdal semanten Ya. menika ibunipun si Suryatmojo menika nyobi aji-aji. Nyobi aji-aji Ingkang nggih. rikala semanten aji-aji menika mboten kepareng dipun watek menawi mboten wonten kepentingan sanes. Nggih. Nggih ta. Namung ingkang amargi menika kepingin sanget menapa sumerap dayanipun aji kala wau nggih. kepeksa dipun watek. Nika nalika Dewi Kunti tesih dereng krama nggih. Dereng Rama nggih, Dereng. dereng Rama. Lajeng aji-aji menika dipun watek. Wonten salah setunggalipun dewa ingkang mandhap manggi ingkang dewa sinten Dewi Kunti kala wau. Nggih. Nggih. Nah, nalika semanten leres ingkang dipun dawuhaken Pak Sumito. Nggih sak Mito. Pak Sumito kala wau Nggih. menawi dewa mudhun ya kudu oleh gawe. Nah, ngoten Ngaten menika. nggih. Nah, ora ketang gawene ora karu-karuan ngoten nggih. Ora ketang gawene ora karu-karuan. Ndokake putra Lah menika. nggih, lah nggih menika. Nggih, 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 nggih. rikala semanten Jarine si Kinar bab sabda Dewa Celutak. nggih, ngaten menika. Nggih. Lajeng menika kateman dados karonsih kalian si Dewi Kunti. Dewi Kunti ngantos ngandhut. Garbini. Garbeni. Mongko rikala semanten ingkang wonten negari Mandura wekdal semanten tesih dipun asta kalian Prabu Basudewa. Nggih, Nggih. ramanipun Dewi Menika Kunti. ngawontenaken Sayembara. sayembara panah. Nah, mongko ingkang dipun sayembarakaken menika Dewi Kunti. Ah, mangke Ki Warna Nggih, kita ampun nggih, melahi nggih. ketinggal mangke kados pundi sak lajengipun. Para pemirsa, ini kisah ini masih akan berlanjut di segmen berikutnya. Tetap berada di depan Dhamma TV. Jangan kemana-mana. Terima kasih pemirsa, masih di depan Dhamma TV. Kita lanjut kisah tadi. Dari Ki Suwarno tadi cerita tentang lahirnya Surya Putra karena ulah daripada Dewa nggih. Nggih. Dewa Surya. Nika kalajengipun dos pundi Ki Warno? Nggih, nuwun sewu. Kapal Nggih. kalajengaken. Ingkang kala wau kasebataken mongko ingkang dipun sayembarakaken menika Dewi Dewi Kunti. Kunti Nggih. Nalibrata. Lajeng kok Kunti mboten ketawis medal wonten pasamuan. Amargi mboten prisa menawi ngandung nggih. Garbeni. Lajeng kakang masipun ingkang kakang masipun Dewi Kunti Nalibrata menika nyuwun pangapunten radi kesupen asmanipun. Nggih. Ingkang cetha manggi dhateng Dewi Kunti menawi Dewi Kunti sampun bobot. Amargi saking menika menapa badhe kelampahan sayembara panah menika badhe dipun gagalaken amargi Kunti Nalibrata wekdal menika ngandhut.
Lah inggih mboten amargi sampun karawuhan tamu saking Mancanegari. Wusana lahiripun jabang bayi menika dipun roda paripeksa. Nggih. Ingkang artosipun Sesar nggih Pak. nggih, upami sakmenika mbok bilih sesar. Basa Sesar nggih. Upami sakmenika mbok bilih sesar menika. Lah menika dipun roda peksa kelampahan lahir namung mboten nglangkungi margi ingkang sakmesinipun. Nggih, nanging miyos kuping. Miyos kuping. Lah menika ingkang dadosaken asmanipun hingga sapriki. Dados Karna nggih. nggih. Karna menika kuping. Basukarna dadosipun dados ngaten menika. Nggih, Mbak Bilih sawetawis. Matur nuwun, Iwano. Dados itu kisah tentang kelahiran Adipati Karna. Neng kita tidak melihat proses daripada kelahirannya, tapi yang kita persoalkan karakter daripada Adipati Karna setelah lahir. Yang menurut Pak Sumito tadi, dia merasa dendamkah kepada ibunya karena dia dibuang sehingga ditemukan kusir Adiroto, yang akibat daripada itu dia memihak atau mengabdi kepada keakaramurkaan yaitu para Kurawa. Kira-kira menurut Pak Sumito, kisah selanjutnya tentang Adipati tadi gimana? Ya, bertolak daripada jasa yang telah diberikan Sudono pada Adipati Karna, maka Adipati Karna secara tanpa reserve mesti mendukung apa saja kehendak si siapa Sudono sebagai balas budi ya. Ya, sebagai balas budi. Karena Jadi diangkat menjadi adipati di Ngawangga tadi ya. Jadi kan kalau dia sendiri merasa bahwa kalau hanya prajurit biasa kan tidak mungkin saya bisa diangkat jadi adipati. Kan adipati kan juga prawira tamtomo sehingga jasanya itu memang harus dibela. Prestasi yang diperoleh itu harus dibela berdasarkan kepentingan Sudono. Oleh karena itu para pemirsa bahwa segala sikap dan tindak tanduk Adipati Karna senajan dikongkon nyulik Semar paribasane ya pasti budal. Nalika badhe perang Bratayuda kan Ngastina berusaha piye supaya Semar ini melu bloke Ngastina. Ngaten iki dalang iki. Nggih. Matur nuwun Pak Mito. Para pemirsa, memang nampaknya kisah Adipati Karna ini semakin menggigit ya. Karena di sini akan menunjukkan karakter sebenarnya. Adipati Karna itu ternyata merasa berutang budi kepada Prabu Sudono, yaitu Kurawa, Raja Ngastina, karena diangkat menjadi seorang adipati di Ngawangga. Bahkan pada gilirannya nanti istri daripada Adipati Karna itu adalah adik istri daripada Sudono, yaitu Dewi Surtikanti dan istrinya Sudono Dewi Banuwati. Itu pada kisah yang tersendiri. Jadi kakak beradik ini akan lebih mendekatkan lagi bagaimana Adipati Karna mengabdi kepada Sudono. Nah, dari kisah ini para pemirsa, kita akan membahas lebih lanjut tentang apa tindakan-tindakan Adipati Karna di dalam membela Ngastina atau Sudono. Untuk ini saya rasa Kiswarno yang untuk mencoba menjelaskan kembali ya, bagaimana sikap Adipati Karna untuk membela Angkara Murka tadi yang katanya Ngastina itu tempat Angkara Murka. Monggo katuran. Iya. Nyuwun sewu. Ingkang kala wau sampun dipun sebataken kalian Pak Sumito. Apakah dendam dengan ibunya kemudian sehingga membela Ngastina sehingga membela Sudono ya. Tapi sudah terjawab tadi. Janipun mboten mekaten namung amargi Karna menika dipun inggahaken derajatipun dados Sudono kalian Sudono dados
adipati Sinengkaaken ing ngalu. sinengkaaken ing aluhur mekaten menawi bahasanipun ringgit nggih. Menika tartamtu badhe mbela saestu kalian kepentinganipun Prabu Suyudana. Nggih. Nggih, matur nuwun Nggih. Kiswano. Matur nuwun. Para pemirsa, masih pada segmen terakhir nanti kita akan tegaskan lagi apakah seorang Adipati Karno ini seorang kesatria, seorang pahlawan, apa perlu menjadi panutan dan tidaknya akan kita lihat pada segmen berikutnya. Jangan kemana-mana, tetap di depan Dhamma TV. Terima kasih para pemirsa masih di depan Dhamma TV untuk mendengarkan tentang Adipati Karno itu, sehingga kita nanti dapat menyimpulkan apakah dia seorang pahlawan yang perlu jadi panutan, atau seorang kesatria yang perlu menjadi panutan, atau seorang pemimpin yang bisa dijadikan panutan. Untuk ini saya kepada Pak Sumito, nggih. Adipati Karno Kolowo, nggih Pak Mito, nggih. Ternyata menurut Ki Suwarno mengabdinya kepada Suyudana, menurut Pak Mito karena diangkat derajatnya, nggih. Terus Pak Mito Kolowo dawuh menapa? Sinengkaaken ing ngaluhung. Nggih. Karena dijadikan seorang adipati bahkan jadi raja di Ngawangga, maka sepertinya ada istilah barat yang kita pegang, kesetiaan seorang Adipati Karno kepada Prabu Suyudana, right or wrong my country. Nah, menurut Pak Sumito bagaimana tentang ini? Ya sebenarnya masalah right or wrong my country itu ya sebenarnya terlalu kurang Pas ya? kurang pas. Sebab Ya. betapapun semuanya itu ada yang right, ada yang wrong. Ya, ada yang benar, Nah, ada kalau yang sudah salah. ada yang right dan ada yang wrong, ada yang right, ada yang wrong, maka kita mesti harus membedakan. Kalau right ya dibela, kalau wrong ya jangan dibela, kan sepertinya seperti Harusnya itu. seperti itu ya. Bukan kok gak perlu mbuh salah, mbuh bener, ya enggak bener sakit tadi. Untuk menjadi kebenaran hakiki itu kita harus memilih yang Bisa yang memilah. benar. Sebab di dalam pendidikan itu tunjukkanlah yang baik. Biasakanlah memilih yang baik. Dan selanjutnya selalulah berbuat baik. Nah, jadi sini tuntutan pendidikan itu kan itu ada. Iya, iya. Tunjukkan yang baik. Nggih. Matur nuwun Pak Mito, matur nuwun. Mangke kita lajengaken nggih kawis menika. Jadi harus menunjukkan kalau benar katakan benar, kalau salah katakan salah. Ngaten gitu. Iya. Jadi tidak right or wrong my country tadi ya. Iya, Salah iya, benar iya. itu tetap karena negara saya harus saya bela, ndak seperti itu nggih. Iya. Mai miturut Ki Dalang Ki Suwarno terus pundi Ki? Monggo Ki. Nggih. Nggih. Mboten tebih kinten-kinten napa, mboten Nggih. tebih. Namung wonten ngeten. Amargi menika sampun kepotangan budi kalian. Kepotangan Prabu budi. Duryudana. Nggih. Bagaimanapun yang orang kepotangan budi akan membela mati-matian. Mati-matian Pasti nggih. akan membela mati-matian. Menawi Adipati Karno menika wonten kalih. Nggih. Ingkang dipun belani menika wonten kalih. Nggih. Ngoten lho. Mbelani Kurawa ya mbelani Pandhawa ngoten. Oh, ngaten nggih. Inggih. Padahal karena Ya mbelani Pandhawa menika Kurawa ya adikipun ah, nggih. Mbelani Kurawa amarga kepotangan budi Kepotangan kalian budi. Kurawa. Nggih. Mbelani adik-adike Pandhawa merga Pandhawa iku ora salah. Akeh benere timbang salahe. Ora salah njaluk negara-negarane dhewe kok. Nggih, nun sewu Persoalannya Kiwano. nggih. Nek ngaten sejatosipun Adipati Karno nggih sampun pilah nggih. Inggih, sampun pilah. Ngaten nggih, Pak. Inggih, sampun pilah sanipun. Sampun pilah nggih. Milah sing salah ya salah, Salah sing bener ya bener ngaten. Inggih, to. inggih. Wong bela kebenaran kok buktine. Ya Iya. kebenaran nah, angkara murka masalah kebenaran kan bukan kebenaran. Bukan, itu secara fisik, tapi secara moral dia tetap membela Yang benar. yang benar Pandawa. Dan nun sewu rumiyin. Para pemirsa, Adipati Karno itu sangat sakti. Bahkan di dalam cerita dunia pewayangan dia tidak kebal senjata apapun juga. Dan ini sangat dikhawatirkan. Pada saat kisah Kresna Duta, dia itu mempunyai ilmu kebal yang tidak mungkin mempan senjata. Bahkan mempunyai ilmu lain yang saya pikir ini Ki Suwarno yang harus menjelaskan. Bagaimana mungkin dia akan membela adik-adiknya yang Pandawa yang kebenaran tadi, sementara dia dalam peperangan nanti berada di pihak
Kurawa. Kira-kira gimana Kiwano? Monggo. Nggih, nyuwun sewu. Menika ngaten, ingkang membela Kurawa artosipun Adipati Secara Karna fisik nggih. secara fisik tetap berperang melawan melawan Pandawa. Nggih. Pi? ya, tetap melawan Pandawa. Karena dia juga harus membela adik-adiknya. Pandawa Dia tadi. rela mati di medan laga. Bukti ini pun pusaka andalan yang konon itu dimiliki sejak lahir. Nggih, Menika yang tebal. kotang kalian anting-anting. Nggih. Menika nyuwun pangapunten kesupen asmanipun nggih. Wah, menika Pak Mito ngertos Nah, nika. Utangipun napa Pak Mito? Menapa? Kotanya Kriwojo. Krewaja. Krewaja. Kalau menawi anting-antingipun Wah kula nggih mboten ingat. Nggih. kesupen. Nggih, nggih. Itu Menika. sebuah kekuatan Lah, nggih kesaktian. menika sampun gadah wiwit lahir menika sampun kagungan. Nggih, Paringanipun Bathara Surya. Nggih. Menika kanthi legawa menika dipun lepas Nggih. supados mangke mboten sekti malih. Oh, ngaten nggih. Inggih. Dados menika Adipati Karna secara lahiriah ya secara Nggih. fisik menika belani Ngastina, Kurawa Kurawa, tetap nggih. berperang melawan Pandawa Nggih. tetapi secara batin Tetap berada di pihak kebenaran. tetap berada di pihak kebenaran. Ya. Nah, Dan memang ya itu terjadi setelah Gatot Kaca gugur. iya Setelah setelah peluru kendali satu-satunya Kunto Senjata Jayadanu Kunto, nggih. sudah ya. sudah dilepas. Dan itu membuktikan bahwa Prabu Karna waktu itu benar-benar membela Kebenaran nggih. Yang betul. Susuyudana untuk menghancurkan Pandawa lewat siapa? Gatot Kaca Gatot Kaca. yang mati karena pusaka itu. Senjata Kunto. Senjata Nggih. Kunto. Nggih. Terima kasih para pemirsa. Cerita tentang Adipati Karna ini memang unik. Dan kayaknya sangat sulit akan ditiru atau jadi panutan pada pemimpin-pemimpin sekarang. Di satu pihak tadi Adipati Karna merasa diangkat derajatnya oleh Suyudana sehingga dia membela mati-matian Ngastina. Tapi di satu pihak dia membela kebenaran yaitu adik-adiknya yang di Pandawa tadi. Sementara menurut Pak Mito bahwa hal semacam itu jadi tidak layak karena tidak memilah yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Artinya dia tidak berani balilo terhadap atasannya gitu ya Pak Mito kira-kira. Ya, sebab nanti kalau sampai kepada masalah perang tandingnya itu kan kusirnya mertuanya sendiri kan itu. Wah, waduh, iya betul-betul itu nenek. Itu malah di lebih seru Barat nanti. memang panjang. Malah Jadi lebih seru. baiklah para pemirsa, karena waktu kita memang terbatas, sehingga episode tentang Adipati Karna ini tinggal pemeriksa bisa menyimpulkan sendiri apa dia seorang pahlawan, seorang kesatria, atau seorang pemimpin yang bisa jadi panutan pada pemimpin-pemimpin kita yang akan datang. Sampai di sini pertemuan kita dan saya harapkan para pemirsa tidak bosan-bosannya berada di depan Dhamma TV dalam tema seni dan tradisi pada episode berikutnya. Rahayu, Rahayu, Rahayu.